Heran banget kenapa setiap malam di sebelah ini berisik. Dan ternyata, bentar nih, aku buka jendela kamarku. Ada jemuran daleman cewek sama cowok. Berarti yang di sebelah itu antara keluarga besar atau enggak ya yang mana malam Jumat lagi, aduh malam ini. Kamar sebelah gelap. Udah jam 12 kurang nih. Gak kedengeran apa-apa, berarti kosong kamarnya. Kalau nggak kosong berarti udah pada bobo. Ya suaranya mah macam-macam, kadang gerisak-gerusuk, kadang kayak ramean gitu ngobrol-ngobrol. Jadi ya aku juga nggak bisa nebak. Suaranya tuh susah dijelasin dengan lisan, itu susah. Coba kita intip lagi aja ya. Kayaknya tetangga aku ini gonta-ganti orang deh. Jadi yang sebelah ini mungkin check-innya harian, jadi bukan penghuni tetap. Ya pantas aja tuh lah. Kalau kayak gini mah berarti bakal ada suara yang beragam setiap hari teh. Mana malam minggu lagi. Ya aku mah bukannya apa-apa, tapi masalahnya gini, kita teh kan udah tidur. Terus kayak pas lagi perem tuh, kayak baru OTW mimpi, langsung ada suara gerusak-gerusuk. Ada suara gitu juga gitu, maksudnya ya macem-macem lah. Kan aku baru di sini tuh beberapa hari, jadi kayak parno gitu. Kalau setan mah nggak masalah, sok nggak apa-apa deh setan mah. Tapi kan yang ngeri maling. Kalau maling gimana? Kalau ternyata ada pembunuhan gimana? Kan seenggaknya kalau aku bisa tolongin, ya aku tolongin. Tapi ya aku jadi kayak mikir sendiri gitu, ngerti gak sih ya?